ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على ضحوك القتال، أما بعد. Тахана вай дуьйцур ду «Малики явмиддин» аьлла аятан тафсир Делан пурбанца. «Малики явмиддин» бохург ду. Явмуддина къематде ду кхузахь лууш дерг. Малик аьлча, оцу къематдийнан Дела, Эла, и шен карахь дерг. «Малики явмиддин», Ӏеламнаха, къориъша, къирааташ тӀехь болу Ӏеламнаха шина тайпана дешна иза. Масех тайпана дешна, Далла уггар гӀардаьлларг «Малики явмиддин» аьлла дешна, Малик аьлла, «Малики явмиддин» аьлла дешна. И ши къираат мутаватир ю. Иштта массо а Ӏеламнаха доьшуш, доьшуш, дукха болу наха доьшуш хьакхаьчна вайга. «Малики явмиддин» аьлча, цуьнан маьӀна муха долу аьлча, мича тӀера хьаэцна хуьлу? Малик аьлла. Малик аьлча, мулк аьлла долу даш тӀера хьаэцна хуьлу церан иза. Мулк элалла ду. Вукху декъалволчу АллахӀа кхечу аят чохь ма-аллара: «Ал-мулку явмаизин ал-хьаккъу лир-Рахьман». Элалла, оцу дийнахьа бакъдолу элалла Ар-Рахьман волчу, къинхетаме волчун ду. «Ва кана явман Ӏалал кафирина Ӏасира». И де дара-кх керста нахана хала хир долу де ду-кх иза. Вукху аятехь ма-аллара: «Лиманил мулкул явм», хьанна ду элалла тахана, къематдийнахь, эр ду-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла Исрафил малика, оцу букъа чу хӀуп яьллачул тӀаьхьа, массо а адам дӀадаьллачул тӀаьхьа, юха дуьхьал цхьа а адам дуьсур дац-кх, цхьа халкъ дуьсур дац-кх, АллахӀ Ӏазза ва Джалла воцург. «Лиманил мулкул явм», хьанна ду элалла тахана, АллахӀа аьлча эр ду, тӀаккха АллахӀа ша жоп лур ду: «Лиллахил вахьидил къаххар», АллахӀан, цхьаъ волу АллахӀан ду, ал-Къаххар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу. Массо а хӀуманна тӀехь шен ницкъ берг. Вукху аятехь ма-аллара: «Къавлухул хьакъ», АллахӀан дош и бакъдерг ду, «ва лахул мулк», элалла цуьнан ду. Малик аьлча иштта маьӀна долу, элалла тӀера хуьлу. Малик аьлча муха маьӀна долу цуьнан? Малика цхьа хӀума шен долахь дерг ву-кх, милк тӀера хьаэцна ду церан иза. Вукху аятехь АллахӀа ма-бахара: «Инна нахьну нарисул ард», баккъала оха латта тхуна дуьсур долуш ду, «ва ман Ӏалайхьа», оцу латтахь мел дерг а, «ва илайна юрджаӀун», тхо долчу шу доьрзур ду шайна хьесап дайта. Вукху аятехь ма-аллара: «Къул аӀузу бираббин нас», ахьа ала, со ларло адамийн Делаца, «маликин нас». И адамаш шен церан гӀуллакхе хьожуш, царна Ӏуналла деш, и шен карахь берг ву-кх иза. И шиъ маьӀна дохуш ду. Къематдийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнан цуьнан эла ву иза, и къематдийнан да ву иза, и цуьнан карахь ду, шиъ маьӀна цигахь дохуш ду аьлла Ӏеламнаха. Амма «Малики явмиддин» аьлча, къематде, оцу къематдийнан эла. И къематдийнахь хьан къастийна, эла къематдийнахь ву аьлла, хӀунда къастийна иза? Къематде доцучу а массо а хенахь вац АллахӀ эла? Ву, массо а хенахь ву. Амма и хьакъастара хӀунда аьлча, Ӏеламнаха аьлла, Ибну Касира, Дала къинхетам бойла, цо шен тафсири чохь аьлла иза: «Лианнаху ла яддаӀи ахьадун хӀуналика шайъа». ХӀунда аьлча цу дийнахь цхьаммо ша эла ву бохур дац. Дуьнен чохь ша эла ву, ша чӀогӀа ву, шийгахь ницкъ хилча, шена тӀаьхьахӀиттина нах хилча, ма хилла и адамаш. Амма эхартахь, къематде цхьаммо эр дац, цундела аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оцу дийнахь цхьаммо эр дац ша эла ву, цхьанна моьттур дац, дагадогӀур дац ша эла ву аьлла. Цхьаъ а цу дийнахь вист хир воцу дела, Делан пурбанца. АллахӀа вукху аятехь муха аьлла: «Явма якъуму рухь». Оцу дийнахь, Жабраил малик дӀахӀоьттинчу дийнахь, «вал малаикату», кхидолу маликаш а, «саффан», цхьа могӀара. «Ла ятакалламуна илла ман азина лаху рахьман». Илла ман азина лаху рахьман. Цхьаъ а цу дийнахь вист хир ма вац, цхьа дегӀ дист хир ма дац, къинхетаме волу АллахӀ ву, цо пурба делларг бен. وقال صوابا. Ша юьстахучу хенахь дегабе эр дац цу дийнахь цхьаммо. Юха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: وخشعت الأصوات للرحمن. Азнаш эсала хир ду цу дийнахь къинхетам болу Рахьман вуй АллахӀан. فلا تسمع إلا همسا. Хьуна цхьа дай аз бен хезар дац хьуна цу дийнахь. Вукху аятехь боху АллахӀа: يوم يأتي. И къематде хьадеанчу хенахь, لا تكلم نفس, цхьа а дегӀ дистхир ма дац цигахь, إلا بإذنه, оцу АллахӀан пурба долуш бен. فمنهم شقي وسعيد. Царах декъал хилларг хир ву, дакъазаваьлларг а хир ву. Иштта Ибн Ӏаббасигара деана, пайхамаран девешин кӀант ву иза, хьабрул умма аьлла ву-кх, вукху умматехь ву, умматан Ӏелам стаг аьлла волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. اللهم علمه، اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل аьлла-кх цунна коьрта куьг хьаькхна, я АллахӀ, динах кхетам ло цо, кхетам ло цунна, Къуръан маьӀна довзар ло цунна аьлла. Цо аьлла: يوم الدين يوم الحساب للخلائق. Къематде дуй, иза АллахӀа массо а шен халкъашна хьесап дийр долу де ду иза аьлла. وهو يوم القيامة, иза ду-кх къематде. يدينهم بأعمالهم إن خيرا فخير وإن شرا فشر. АллахӀа церан Ӏамалшка хьаьжжина хьесап дийр ду цара, дика Ӏамал йинехь дика чӀагӀо, вон Ӏамал йинехь вон чӀагӀо. Иштта тафсир деана боху Ибн Касирца, асхьабашкара, табиӀинашкара, салафашкара иза тӀохал гуш дерг а ду. ТӀаккха Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду Абу ХӀурайратигара. Реза хуьлда цунна. Эла, баккъал волу эла, АллахӀ бен ма ваций, вукху аятехь ма аьлла: هو الله الذي لا إله إلا هو. И ву-кх АллахӀ, шен Ӏибадат хьакъ дерш, хьакъ дерг ша бен воцург. الملك, эла ву иза. القدوس, массо а вочунах цӀена верг вуй. السلام, массо а маршо луш верг ву иза. Массо а хӀуманах, массо а кхачам бацарх ша маьрша верг а ву иза. Иштта Бухари, Муслим чохь деана, Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадис ду хӀара, пайхамаргара ду аьлла: أخنع اسم عند الله رجل تسمى بملك الأملاك ولا مالك إلا الله. Уггар сийсазвелла, охьатаьӀна цӀе ма ю, стаг ву шен, цо шен тиллахь, массо а хӀуманаш шен карахь дерг, массо а хӀуманна эла верг ву ша алахь. ولا مالك إلا الله. АллахӀ воцург цхьа а малик вац. Цхьа а массо а хӀума карахь дерг АллахӀ ву, массо а хӀума тӀехь паччахьалла дерг, элалла дерг АллахӀ ву. Цундела цхьаммо ша маликул амлак, массо а хӀума карахь дерг, паччахьашна тӀехула паччахь ша ву бахахь, иза уггар лахара цӀе ю иза АллахӀан гергахь. Иштта Бухари, Муслим чохь деана ду пайхамаргара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ пайхамар боху: يقبض الله الأرض ويطوي السماء بيمينه. АллахӀа къематдийнахь хьалоцур, латта хьа а лаьцна, шен буйна хьалоцур ду цо, стигала хьарчур ю цо шен аьтту куьйгаца. ثم يقول, тӀаккха эр ду цо: أين ملوك الأرض, мичахь бу латта тӀехь хилла болу паччахьаш аьлла. أين الجبارون, мичахь бу чӀогӀа хилларш, наха ницкъ беш хилларш, нах охьатеӀош хилларш. أين المتكبرون, мичахь бу кураллаш еш хилларш. Лекха АллахӀа Къуръан чохь вукху аятехь ма аьлла: لمن الملك اليوم, хьанна ду элалла тахана? لله الواحد القهار. АллахӀан цхьанний, цхьаъ волу АллахӀан ду-кх массо а хӀуманна тӀехула шен ницкъ берг. ТӀаккха ад-дин бохург хӀун ду? Ад-дин бохург, дин олу вай, дин кхузахь лууш дерг хӀун ду? Аль-джаза, хьесап ду. Цу тӀехь Ӏарб маттахь аль-джаза валь-хьисаб. Хьесап дер, бекхам бар дер ду, маьӀна иштта долу цуьнан. Вукху аятехь АллахӀа ма бахара: يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق. Оцу дийнахь АллахӀа массарна а шен ял, кхоччуш шен ял дӀалур ю цу дийнахь боху. Вукху аятехь боху АллахӀа: أئنا لمدينون. Тхуна цхьаммо хьесап дийр ду. Тхуна бохучу АллахӀа шен сийлалла, возалла гойтуш олуш ду цо иза. Ай, тӀаккха тхуна цхьаммо хьесап дийр ду, бехк боккхуш дийр дац боху дуй. Хьесап деш верг ша ву, шена цхьаммо дийр дац. ТӀаккха вукху хьадисехь пайхамара ма аллара: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Ларвелларг мила ву хаьий шуна? Шен дегӀан хьесап дина, хьесап деш, шен валарна, веллачул тӀаьхьа шена хир долчун кечам беш верг ву боху. Иштта Ӏумаригара деана ду, радияллаху Ӏанху: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا», шайн догӀмаш шайна хьесап де, АллахӀа шайна хьесап далале. «وزنوا أنفسكم قبل أن توزنوا», шайн догӀмаш оза, шайн Ӏамалш оза, къематдийнахь уьш АллахӀа шуна озале. «وتأهبوا للعرض الأكبر على من لا تخفى عليه أعمالكم». Цундела къематдийнахь шайн Ӏамалш АллахӀа хьалха охьайиллар йолу де дуй, оцу хӀуманна кечам бе, шун Ӏамалш къайлахьор яц шуна аьлла. АллахӀана хьалха. «يومئذ», и де ду-кх, «تعرضون», шу АллахӀана хьалха дӀадуьгур ду, шун Ӏамалш охьайохкур ю, «لا تخفى منكم خافية», аша мел йина йолу Ӏамал цхьа а къайлахьор яц, боху. والحمد لله رب العالمين.